ze tew ’ndi gai ra. Anui ze tew ’ndi gai ra. Let's go. Ralambe ge kelum, leaders ne member chang ze, bamme leine ze anui ne pe ze ma hangge ma ge ibe teiwang gaibe be ziegene, namai anui Zeme, papa ze bamme leine, Nagaland, Manipur, Assam me, anui ze kechang lu ge kedage ne di dibe ze, namai anui kechang dai lu de lei, namai anui Zeme hangge tingnai mipui ba pe dai la de lei, ke Zeme Olympic happy pai ke za kai ke ha. Zeme ram ge hingnam lui la da, wang gai lau nang chi pei lu. Wala da nang gu hetua hi. Wala da nang gu hetua hi. Hey, dage ge, nang teichi dui mei be kedeirei me ze, teilia gai zu ge nang sikiname nang chu ’nnum, tei ze lamui ’nrung ze, nang zi ze sa ze, Olympic happy pai kezap ze lamui kaheli pe pung ge ke, Olympic happy pai tei lu ze zokut, zu ge chi kaheli pe pung ge kuala da nang chu, hetu hi ze namai anui Zeme hangge, be hi de lei Zeme Olympic, anui Zeme hangge. Zeme ram ge hingnam lui la da, wang gai lau nang chi pei lu. Aize aram ha, aize aze, Zeme Olympic ring tei lau. Aize aram ha, aize aze, Zeme Olympic ring tei lau. all with great spirit and enthusiasm. We request the players to show their spirit and enthusiasm. Argument was happened here. Something happened, something wrong. Okay, Bajela da, public meeting. Requesting all the fans and the supporters not to hold the line. This is the captain of DGFC, Mister Samuel Kajikun, and controlling stand, his teammates. Am za pa chi sang da sui. Hello. Knock out. 18, 19. Neta, neta.